ចាសសូមស្វាគមន៍ពុកម៉ងប្អូននៅក្នុងមណ្ដាយសង្គមយូធូបទាំងអស់គ្នាដែលនិយមតាមដាននៅលេខដំបូងឲ្យឆ្នោតវៀតណាមដល់លោចច្បាស់ច្បាស់ឆុតឆុតពីឆាណែលនេះខ្ញុំណាក៏គូហេងអូខេពុកម៉ងប្អូនទាំងអស់គ្នាចាសថ្ងៃនេះនឹងយើងវាត្រឡប់មកជួបគ្នាសាជាថ្មីម្ដងទៅដែរគឺនៅថ្ងៃទី20ប្រហែល9ខែ10ហើយនៅថ្ងៃទី20ប្រហែល9នេះផងដែរគឺនេះខ្ញុំបានពួមនាំមកនៅលេខ VIP ឡឡចបាច់ច្បាស់ឆុតឆុតនឹងថ្ងៃទី20ប្រហែល9នេះផងដែរពុកម៉ងប្អូនប្រិមិត្តគឺសតតែជាលេខដែលសង្ឃឹមភាគរយខ្ពស់សង្ឃឹមរហូតដល់ការ ទៅធ្វើការផ្សងសំនៀងគឺប្រិយប្រិយតែម្ដងហើយធានាជូនពុកម៉ងប្អូនទាំងអស់គ្នាថានៅលេខដំបូងឲ្យឈុតច្បាស់អូខេពុកម៉ងប្អូនទាំងអស់គ្នាចាហើយសម្រាប់ពុកម៉ងប្អូនដែលគាត់ពេញចិត្តឬក៏មួយក៏ចង់ចូលជាសមាជិកនៅក្នុងក្រុមរបស់អ្នកកៅហេងខ្ញុំក៏មានអារម្មណ៍សមាជិកដែរសម្រាប់សមាជិកគឺនាងខ្ញុំបដជូនឲ្យពុកម៉ងប្អូនទាំងអស់គ្នាចូលជាសមាជិកគឺចូលដោយប្រិយប្រិយសម្រាប់ពុកម៉ងប្អូនដែលគាត់
ខ្ញុំសូមជូនពរដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាដែលបានទស្សនាវីដេអូនឹងតាំងពីដើមរហូតដល់ចប់បាននៅក្នុងពេលបន្តិចទៀតនេះខ្ញុំនឹងមកប្រាប់ពីលក្ខខណ្ឌងាយៗដើម្បីសូមចូលជាសមាជិកនៅក្នុងក្រុមរបស់អ្នកក្រុមហេងអូខេបងប្អូនប្រិយមិត្តចា៎ហើយ មុននឹងមកប្រាប់ពីលក្ខខណ្ឌងាយៗដើម្បីសូមចូលជាសមាជិកនេះខ្ញុំសូមមកប្រាប់លេខដែលពុកម៉ងប្អូនដែលគាត់យកលេខពី YouTube ទៅធ្វើការផ្សងសំណាងនឹងឯទី20ប្រាំបួននេះវិញម្ដងចាសសម្រាប់ពុកម៉ងប្អូនដែលគាត់យកលេខពី YouTube ទៅធ្វើការផ្សងសំណាងនឹងឯទី20ប្រាំបួននេះផងដែរគឺនេះខ្ញុំមានឲ្យពុកម៉ងប្អូននឹងអស់គ្នារហូតទៅដល់3ដំរីដូចជាដំរីឈុតច្បាស់សង្ឃឹមរហូតទៅដល់ពីពេលសង្ឃឹមនៅពេលល្ងាចម៉ោង4:30នាទី
ពីគឺជាលេខពិសេសដើម្បីឲ្យពួកងអូនទាំងអស់គ្នាយកទៅធ្វើការអោហើយនំរយទី3គឺជាលេខពិសេសដើម្បីឲ្យពួកងអូនទាំងអស់គ្នាយកទៅធ្វើការបុកប៉ោះអា មុននឹងមកប្រាប់ពីដំណឹងឲ្យឈុតច្បាស់នឹងឯទី20ប្រាំ4នេះផងដែរខ្ញុំសូមមកប្រាប់ពីលក្ខខណ្ឌងាយៗដើម្បីសូមចូលជាសមាជិកនៅក្នុងក្រុមរបស់អ្នកក្រុមហេងជាមុនសិនចាពួកងអូនប្រិមត្តសម្រាប់លក្ខខណ្ឌងាយៗដើម្បីសូមចូលជាសមាជិកនៅក្នុងក្រុមរបស់អ្នកក្រុមហេងហ្នឹងគឺក្រុមតែពួកងអូនប្អូននឹងអ្នកគ្នាចុចសញ្ញាមេដៃឡើងលើនៅក្នុងក្រុមវីដេអូនេះម្នាក់មួយហើយបន្តមកទៅចុចពាក្យថា subscribe មិនអមួយឲ្យមួយក៏ពាក់ខ្មែររបស់យើងណេថាជីវនឹងហើយពួកងអូនទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេចបើកសញ្ញាកណ្ដឹងនៅលើឆាណែលរបស់ខ្ញុំម្នាក់មួយផងហើយពួកងអូនទាំងអស់គ្នាខមមិននៅខាងក្រោមវីដេអូនឹងមកខមមិនហាហេងហេងមករយ60 โอเคពួកងអូនទាំងអស់គ្នាសិនសឹងសម្រាប់លក្ខខណ្ឌដើម្បីសូមចូលជាសមាជិកនៅក្នុងក្រុមរបស់អ្នកគ្រូហេងគឺមានតែប៉ុណ្្នឹងទេគឺងាយស្រួលខ្លាំងមែនតើអញ្ចឹងសម្រាប់ពួកងអូនដែលគាត់ពេញចិត្តឬមួយក៏ចង់ចូលជាសមាជិកដោយព្រីពួកងអូនទាំងអស់គ្នាអាចធ្វើតាមលក្ខខណ្ឌងាយៗ3 4ចំណុចដូចដែលខ្ញុំណែនាំប្រាប់ពួកងអូនទាំងអស់គ្នាខាងលើម្បាញ់មិញបានចាគឺងាយស្រួលខ្លាំងមែនតើហើយសម្រាប់ពួកងអូនដែល
xong xong nắng chưa gây ra ngày tầm đông cho hay đôi đi ninh chung mang bạch chất chung phục mong ôn nâng ngọt nhìn mà đông ngọt mà hai chân cho chia sẻ mà chất ní cứ cho đôi bà gây đấy cứ ơn mình ôi phục mong ôn nâng ngọt nhìn bóng bà gạ chung ninh chung đôi chia thay khai tình lệ cho cái mùi của chung chia sẻ con mà lời ninh chung đấy cứ ninh chung đó chung ôi phục mong ôn nâng ngọt nhìn cho chia sẻ mà chất cứ cho đôi bà gây tầm đông cho phục mong ôn nâng ngọt nhìn hay cùng ở khát bê về lê yô nhưng xong xong mà thua cá chạy chun lê để bụng ngọc ôn lê cột giờ lê bì YouTube để thua cáp xong xong nén nâng ngay tìm mà phê bà gặm bùn đi vừa mà đông cho xong bà gặp bụng ngọc ôn bà lê mật lê cột giờ lê bì YouTube để thua cáp xong xong nén nâng ngay tìm mà phê bà gặm bùn đi phong đá cái nhưng xong mình ơi bụng ngọc ôn nâng ngọc nên là hậu tự đỏ bầy đùm bà gây để chỉ đùm bà gây chốt bát xong khâm là hậu tự đỏ bì bê xong khâm là bê lê nghịt mong bùn xám xong nê tì lê nghịt mùi bê hay nâng bê dụng mong bùn mùi xám xong nê tì dụng mà bê lê hay xong bà gặp bầy đùm bà gây chốt bát nâng ngay tìm mà phê bà gặp bùn đi phong đá bụng ngọc ôn bà gây mật xong bà gặp đùm bà gây tì mùi nâng cứ nên xong mình ơi bụng ngọc ôn nâng ngọc nên là lệch bì tốn đã ơi bụng ngọc ôn nâng ngọc nên giờ tôi thuộc gặp xong xong nàng bỏ é bỏ bé bỏ xe nâng bỏ đây xong bà gặp đùm bà gây tì bì cứ chỉ lệch bì xe đùm bà ơi bụng ngọc ôn nâng ngọc nên giờ tôi thuộc gặp ao hay đùm bà gây tì bì trong cà gói vinh cứ chỉ lệch thông bì tốn đã ơi bụng ngọc ôn nâng ngọc nên giờ tôi thuộc gặp bốc bao à bê sẽ đây ok bụng ngọc ôn bà gây mất cho hay cùng ơi khát bê bê lê yô nhưng xong xong cho tất cả nằm bà gửi tì môi xong bà gặp bụng ngọc ôn để cột bên chất đã gửi mùi cơ chồng màn lệnh như giờ tự thua cạp xong xong nén bụng ngọc ôn nâng ngọc thì ai chờ gặp bụi chờ gặp sắp hơi nằm bây giờ mà thua cạp cót tục xong xong nén nâng ngày tì mà phê bà gặp bùn đi bàn tự ngọc nè ok chân nhưng xong xong cho tất cả bộ a nằm bà gửi tì môi nâng ngày tì mà phê bà gặp bùn bộ a nhưng xong mình ôi bụng ngọc ôn nâng ngọc thì là lệnh 83 chắc tôi mình tốt thích kia chia bộ bé xong bà gặp bộ bé cái nhưng xong mình ôi bụng ngọc ôn nâng ngọc thì là lệnh đập bà gặp bùn bộ xe cái nhưng chúng mình ơi bụng ngọc ôn đừng ở khi nên lấy sai sập bốn hay đang bỏ đề trong cái gói khi nên chúng mình ơi bụng ngọc ôn đừng ở khi nên lấy chặt sập bì sao bụng ngọc ôn phải mất chân xin bà gặp đừng bà gây tim mũi khi chỉ lấy bì tuôn đòi bụng ngọc ôn đừng ở khi giờ tôi vừa gặp xong xin nàng bỏ é bỏ bé bỏ xe hay đang bỏ đề chân xin bà gặp đừng bà gây tim mũi và xin chụp bụng ngọc ôn đừng ở khi pin chết ai giờ tôi vừa gặp xong xin nàng đừng nghĩ ti mà phải bà gặp bùn đi bàn tầng ngọt này đòi bọc A khi nhìn chung mình ơi bụng ngọt bọn tầng ngọt này là lệch 37 bọc B cái lệch đọc bà gặp bùn bọc C cái lệch 44 hay nâng bọc D chung cả gói khi nhìn chung mình ơi bụng ngọt bọn tầng ngọt này là lệch 72 sau hai nhìn chung sống cho tất cả đừng bà gây tì bì bằng tốp tức tức mà gặp đừng bà gây tì bì bằng tốp nâng ngay tì mà phải bà gặp bùn đi phong đá cứ chỉ lệch bì xe đòi bụng ngọt bọn tầng ngọt này giờ thuộc cả ao hay xin bà gặp lệch ao nâng ngay tì mà phải bà gặp bùn đi khi nhìn chung mình ơi bụng ngọt bọn tầng ngọt này là lệch 30 hay nâng lệch 80 âu chứ không phải lệch 30 âu hay nâng lệch 80 âu chứ xin bà gặp lệch âu nâng ngay tìm mà phải bà gặp bùn đi xin bà gặp 30 âu hay nâng 80 âu thì phong đáy bà xin chụp bụng ngọc ôn tầng ngọc khi bình chất ai giờ tôi thua cả âu nâng ngay tìm mà phải bà gặp bùn đi bàn tầng ngọc này hay xin bà gặp đừng bà gây tì bây chung cơ gói khi chỉ lệch thông bây tuôn đòi bụng ngọc ôn tầng ngọc khi giờ tôi thua cả bốc bó à bê sẽ đề xin bà gặp đừng bà gây tì bây chung cơ gói cứ chỉ lấy thùng bay tuôn đòi bụng ngon ôn từng ngọc thì giờ tôi thuộc cả bọc bao à bây sẽ đế cái niên chưa mình ơi bụng ngon ôn từng ngọc thì là lấy bây giờ rồi học sập bùn sao cứ mình lấy bây giờ rồi học sập bùn ok bụng ngon ôn bây giờ mất sao thằng xem gặp bây đừng bao giờ đi phòng đá cứ chỉ đừng bao giờ chốt bát sưng khâm là hồ từ đó pì pê sưng khâm là pê là nghị mong bùn sam sập này tì là nghị mùi pê hay đang pê dục mong bùn mùi sam sập này tì dục mà pê để hay xem gặp bây đừng bao giờ chốt bát nên ngay tì mà pê bao gặp bùn đi phòng đá bao sưng chụp bụng ngon ôn từng ngọc thì pin chết ai giờ tôi thuộc cả xong xong nàng mang từng ngọc nè โอเคปุ๊กงอปุ๊กปะไรมาจะให้สมกับดมกอยนี่คือสังคมเราหดตัวดอลปีเป้สังคมเราไปลิงเงินมองบูนสามสัมในตีลิงเงินมวยเป้ให้นางไปยกมองปูมวยสามสัมในตียกมาเป้เด็ดจะปุ๊กงอปุ๊กปะไรมาจังนิ่งชมสมจะมาเก็บเรียปุ๊กงอปุ๊กดับปันนางสนในชุบคณีนาคาเลยวีไอพีลอยจะบัชช็อตนั่งไงใส่เชียร์บรรทออ